Adiu, Cedric. Sès aquí per aculhir lo public aquí per l'Ostal d'Occitània? Òc, soi permanent a l'Ostal d'Occitània amb mon collèga Daniel e donc fasèm l'acuèlh, la gestion de la sala, lo secretariat e tot çò que cal far. L'Ostal d'Occitània recampa mantunas associacions de Tolosa ligat amb la lenga occitana. Exactament. A uèi i a gaireben 60 associacions aquí dins la federacion que gerís l'Ostal d'Occitània. Aquela federacion se ditz Convergéncia Occitana. E aquí, donc, l'associacion aculhís de salas, manifestacions. E uèi i a una manifestacion un pauc especiala sus la literatura occitana. Vaquí, avèm de salas d'acamps, de mòstras, e tota l'annada avèm de conferéncias, de mòstras, d'espectacles, en particular, d'aquesta passa aculhèm una mòstra realizada per la seccion de Nauta Garona de l'Institut d'Estudis Occitans, que presenta la literatura occitana al cors dels 1000 ans passats. Donc, dempuèi los trobadors jusqu'a Mistral, jusqu'a la literatura modèrna classica. Joan Bodon e la literatura modèrna. Es un luòc, donc, public, es un luòc dubèrt al public, que recep public de tota mena e pas forçadament monde que parla la lenga occitana. Non, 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 sèm interessats pels escambis e volèm pas èsser embarrats aquí en aqueste polit ostal. Donc, l'entrada es liura cada jorn de 10 oras a 6 oras e la dimenjada, lo sabte e lo dimenge, de 2 oras a 6 oras. E es dubèrt dempuèi quant de temps? Un an, dus ans? Fa un an e mièg. Un an e mièg. Qu'es dubèrt. Quin rapòrt amb la comuna de Tolosa? Es un ostal independent de la politica culturala de la comuna o es un ostal qu'es integrat dins la politica culturala de la comuna? Concretament, pel local, pel bastiment, aparten a la comuna de Tolosa e ne sèm lo gaire. Aprèp, la comuna nos ajuda per mièg de subvencions, es lo cas tanben pel departament de Nauta Garona e la region Miègjorn-Pirenèus. E la politica de l'Ostal d'Occitània es una politica organizada per la Confederacion, la Convergéncia, perdon, e donc es una politica qu'es autonòma, çaquelà, de la comuna. Vaquí, vaquí, sèm independents, sèm pas un servici municipal. Aprèp, avèm totjorn ensajat, e jusqu'a present gaireben totjorn capitat, a participar a la politica culturala de Tolosa e en particulièr dins lo domeni de la lenga e la cultura occitana. Alors aquí qu'avèm vist lo costat politic, anam veire lo costat geografic. I a dus pòles, i a l'Ostal d'Occitània ont sèm aquí ara en tren de filmar, e i a un autre pòle ont i a lo Conservatòri Occitan e la Calandreta. Pòt donar una idèia per de monde que son internautas, donc belèu japonés o belèu africans, per arribar aquí? Donc aquí es lo centre, lo centre administratiu e artistic principal, que se trapa 11 carrièra Malcosinat, es prèp de la plaça Esquiròl, e avèm tanben una sala polivalenta dins l'encastre de nòstre site de la Dalbada, qu'es 5 carrièra del Pont de Tonís. Ailà i a una calandreta, una escòla en immersion occitana, i a lo Conservatòri Occitan e donc aquesta sala polivalenta ont podèm far d'espectacles, de projeccions, de conferéncias. Aquí a Tolosa, l'ostal a agut una inauguracion un pauc especiala, i a agut un fum de monde. Aquela inauguracion a agut de resson de la populacion de Tolosa? Ò, plan segur, perque èra plan mediatizat. Aquí, lo ser de l'inauguracion, l'ostal èra comol, a un punt que i aviá mai de monde dins la carrièra que dedins, lo monde podèron pas dintrar. Aprèp, nos cal encara contunhar de nos far conéisser a travèrs dels eveniments que podèm organizar aquí e nos cal obténer l'estatut d'associacion competenta e en plaça e eficaça per la promocion e la difusion de la lenga e la cultura. Occitània. Alors, serà una vidèo que se passarà sus internet? I a un site internet, m'imagini? Ò, avèm un site internet per l'Ostal d'Occitània, es www.ostaldOccitània, tot ligat, .net.